Is the Lord, di dayto yung gundaway ay aten nga kabsat. Kablawan tayo manin tinapatay unay nga naga ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Kumusta iti panagserbi tayo ti Apo, kumusta ti biag tayo ni Apo Dios ay aten nga kabsat. Luzon, Visayas, and Mindanao. Ti Apo ti kanayon kuma ngamang benisyon kada tayo amin ay aten nga kabsat. Kinos tamat? Di tayan da Sister Remina Barawidan kay ni Brother Amanti Barawidan dita California, USA. Kumusta kayo amin ita ay aten nga kakabsat? Da kayo amin nga dingdingyeg kada giti kanta nga pakaydayawan iti Apo. Ti Apo ti mang benisyon kada kayo amin ita ay aten nga kakabsat. Naglabas ti aldaw, bulan ken tawen, kumusta meten kapsata pamatin, mabalin nga sika ket nagbalbaliwen, taputi Dios inkan mapaisem, nabayan meten nga tiyempo iintay panagkakadua, en napaliw ko nga maupupay kansa, ikarkararag ko nga agsubli ka, tanabayagin umpurayen da ka, palubusam nga ni Jesus ti agari day tablang mo, pastrikem nga ragus kaunggan di tapuso ko, mapanunot kat maminadu adapay gundaway mo, itanta silulukat pay ti ibanghelyo, panagserbi iti Dios isut asayaatan, tumulong ken kat anyaman nga pakarikutan, ket inkarina adinakan tun baybayan, no agtungpal ka ina pagayatan, palubusam nga ni Jesus ti agari day tabyak, pastriken ragus kaunggan itapuso, magpanunot kat maminadu adapay gundaway mo, itanta silulukat pay ti ibanghelyo, panagserbi iti Dios isut asayaatan, tumulong ken kat anyaman nga pakarikutam, ket inkarina adinakanton baybayan, no agtungpal ka ina pagayatan, palubusam nga ni Jesus ti agari day tablang, pastrikem nga dagus kaunggan di tapuso, magpanunot kat maminadu adapay gundaway mo, itanta silulukat pay ti ibanghelyo. Praise God. Hallelujah.